အင်္ဂုတ္တရနိကာယ သုတ်ကနိပါတပါဠိတော်အရ သုပ္ပဝါသာသုတ္တဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Piṃsānikaṃ nāma Koliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā bhuvanasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena suppavāsāya Koliyaṃ nissūya nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho suppavāsā Koliyatthiyā bhagavantaṃ paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthāṃ santappesi sammāvaresi. Atha kho suppavāsā Koliyatthiyā bhagavantaṃ buddhāvuṃ oṇītapaṭṭhapāṇiṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho suppavāsā Koliyatthitaraṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ suppavāse diṭṭhi ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana detvā āyussa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ detvā vaṇṇassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ detvā sukhassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ detvā balassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ suppavāse diṭṭhi ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Susiṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti, suciṃ paṇītaṃ rasassa upetaṃ, sā dakkhiṇā ussakatesu dinnā, jarānūpapannesu mahaggatesu, puññena puññaṃ saddhammānaṃ mahapphalā lokavidū na vaṇṇitā. Etādisāṃ yaññamanussaraṃ ye vedaghatā vicaranti loke, vinayamissāraṃ samūlaṃ aniṭṭhitā sukhamupenti jānanti. Saddhammaṃ. သုတ္တတသုတ္တဖြင့် ဆက်လက် ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါမည်ဘုရား။ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍiko gahapati bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati daddallamāno ariyasāvako paṭiggāhakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana ditvā āyutā bhāgī hoti, devatā vā manussatā vā. Vaṇṇaṃ datvā sukhaṃ datvā balaṃ datvā balattha bhāgī hoti, devatā vā manussatā vā. Bhojanaṃ gahapati daddamāno ariyasāvako parigāhakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo saññattānaṃ paradatthabhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anupavasati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။